Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso arideng pen Soil Conservation Development pen longthom keklempon ketang asai kangpu pidam. Kedamtang Jangmi puni phai phorni Soil Conservation Diphu Division atum Korkanthi Constituency keparlo Kanthilangso Waterfall Development Committee along Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana 2.0 a scheme pen keklem pipon asai kangpupon. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso bangso kangpu along Soil Board Chairman Rodip Ronghang, CLCC Chairman Samuel Ronghang, Divisional Officer Sangpi Terangpi, Range Officer Rajen Taro, JE Monarson Engleng atum chetongdun. Bangso asai kangpupon lake Bajin Tokbi arong along Safe Disposal Unit, Horchot Taro arong along Brick Canal lapen Megve arong along ta Brick Canal kaselam patangsi ingpuponlo. Lapen bangso asai keklem pen ajok hadak arat atum thedung akejoi dopo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ahin pen thanpon. Anparta Korkanthi Constituency along lapuson avarsai kipi aputhak ta Chairman Tisso sangho ahin pen ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Soil Conservation EM Prabhat Chandra Taro aphan kachoro pajirpon. Lapente hala minor irrigation, lapuson thaksi kaprek kaprek lapuson scheme do. Penang an scheme do, total ko-an miyong te? 30 40 ke. 30 40 ne do lapuson scheme do, lasi. Non kangpuji do alang pini abangke kethom ne do nelitum ingpuponlo. Lasi la Honorable CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang nangkachinghon pen nelitum aphan labangso scheme nelitum homosti arat aphan pipiponlo. Lasi labangso alangli ahin pen nelitum aphan pingkhat inauguration mi an abang inauguration bom noi pusi pintum nelitum inauguration ponlo. Lasi laso ateng pen abangke penang an rat atum abang ali longji pusi nelitum pen kami matha dam. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.